Musolmanor jamaat ól, añdá biyaraimar hañsé zettót maze giló, añdáre bóle zaiyóre hoódde, "Ó añdá bái, añí uggúa musafir górot zai no faridde. Allar ummide ónore beca beci nemot ókkol dilo, beci sombottir malik banailo. Añáre zodi óne faijjó de óile, duwa uggúa sóol diyo de óile, unnun besiyóre añí gór foijjonto foóñsibar ekkán mouka foribó." En hoiyé adde bóle añdáye hoódde, "Ó bái, añí tuáñre sóol dite no fabiyum. Kiyólla hoi faro né? Ek somot maze añáttun sógor maze pawar no accíl. Hotát goríyore hontún manúic uggúa aiyóre añár sógor maze háttán búlai dibar cáte cáte añár sókkun gúm ói giyé goi." Abar hoódde, "Ónottún kila aibó?" hoiyé adde añí sóol maiggilam, gaáin sóolor bebosta gorí dil. Íbar maiddome aziya cót cót añí sóolor malik bonilam. Iín kessú añár jinis no, iín bekkín Allah añáre nemot hísabe diyé de jinis. Tuáñttún zetówa lage etówa loi zai faribá, honó bada nai. Boro dóra zaibo zibá hácorot, nomaz duwa sára tora zaiba kene jonnotot? Allah dóra boro dóra buzibi de hácorot, Allah dóra boro dóra zaibo zibá hácorot, agor dóra koborot, mazor dóra hácorot, fisá dóra bul seratot nuayer ka buzonot. Añára gaito diya, en gola cúndor accíl, gola fari felaiyé uwa. Uzor dite dite gola fari felaiyé. Agor dóra koborot, mazor dóra hácorot, fisar dóra ful seratot nuayer ka buzonot. Allah dóra boro dóra buzibi de hácorot, Allah dóra boro dóra zaibo zibá hácorot. Tui en ken failla añdáyare demag dila, thiañ siner sóge no saiyóre, mori zargói kudurotir dhore, mori zargói tui hudar dhore. Pawar hár átot? No matilo ká, pawar hár átot? Gulamottún badcá hone banai fare? Gulamottún montiri hone banai fare? Yusufore nilam dilo Misiror bazar, córnor bori rufar bori hodún kinto zar. Allar kudurot dahái de. Yusufore nilam dilo Misiror bazar, córnor bori rufar bori hodún kinto zar. Ek boriye ki ham goillo, futar lora hátot moillo, kinto gile Misiror bazari, mori zargói kudurotir dhore. Ó Allah, tui en ken failla añdáyare demag dila, thiañ siner sóge no saiyóre, mori zargói kudurotir dhore, mori zargói tui hudar dhore. Buriye futar lora loi zadde uwa, maincé fal faiye mangore, "Ei, ek kussa kussa córon loi zadde, de Yusuf kiná no far, futar lora loi hoçé moror goi de, furan fol odde bar no far, notun fol hoçé zadde." Burire hoódde, "Yusuf ibá bedami neki, futar lora di faiba neki?" Maincé hoódde uwa, buriye hoór, "Allah pake elan goillo, hone hone kinto gilo, tarare guna maf goribo Porwardegari, mori zargói kudurotir dhore. Ó Allah, tui en ken failla añdáyare demag dila, thiañ siner sóge no saiyóre, mori zargói kudurotir dhore, mori zargói tui hudar dhore." Kudurot hár átot? Musolmanor jamaat ól, añdáye bóle hoódde, tuáñttún zetuwa mone sai loi zai faribá. Iín bekkín Allar fokkóttun añáre nemot hísabe diyé de. Ze Allaye diyé, íbar rastar maze hóros goríle Allah ki somosya hoó sai? Allah pak Porwardegar alome zettót maze ferestare fathailo, Feresta bóle tún ammá de asóle ki ferestaye sóol loi zaibo de náki forikká gorédde hon sai. Hoibar sáte sáte bóle feresta hotát gorí hoçé luwai giyé goi. Etún ammá de Allah bóle andaiyar sombottire ebábe barai dilo de. Baraite baraite decor ammá de bóle ekebare bekkúnor uottún basa tuáñgor banai dilo. Ibá ki goijjé de? Neemotor cúkuriya adai goijjé, Allah barai diyé. Uitará neemotor nakodori goijjé, Allah ki goijjé? Hári loi giyé goi. Etolla, ó Zamtolir e bollokor báiyain, gom gorí fúni raiban, Allah tuáñre neemot diyé, juani diyé, juanir kodor goríba, cúkuriya adai goríba. Hát diyé de hátor cúkuriya adai goríba, suk diyé de sukor cúkuriya adai goríba, nak diyé de nakor cúkuriya adai goríba. Allah kual diyé de kualor cúkuriya adai goríba. Allah zedin jinis diyé bekkúnor cúkuriya adai goríba. Hanor cúkuriya óilde Allar hukum, nobir torika mozin solibálla bóliyore Kuran hadisor hotá fúnon nan óilde hanor cúkuriya. Añí zin neemot di, inor cúkuriya adai goródde óile, Allah formadde, "لأزيدنكم", niccói niccói, hámaha hámaha, añí tuáñrar neemotoré barái diyum. "ولئن كفرتم", ar zodi añár neemotor nacúkuriya goijjó de óile, tar mani añí tuáñre ze neemot ziyánolla diyí éçe bebohár no goró de óile, éttommá de monot raibá, "إن عذابي لشديد", añár azab kúb beci sokto. Yián hone hoiló de? Allah formailó de. Neemotor cúkuriya adai gorá foribó bekkúnottú. Zodi no goríle Allah yiánor sáza dibó hámaha. Allar neemot hári loi félaibo. Etollá Allah foriskar bácaye formadde, "لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد." Allah pak Porwardegare alome formadde, ó duniyar añár bonda ókkol, "لئن شكرتم", tuáñra zodi cúkuriya adai goijjó de óile, "لأزيدنكم", añí tuáñrar neemotore aró beci gorí barái di félaiyum. Ar zodi tuáñra neemotor nacúkuriya gorí táikko de óile, monot raibá, añár azab beci sokto, sói no faribá. Sói no faribá. Musolmanor jamaat ól, neemotor kodor goródde óile ki faida? Neemotor nakodori goródde óile hondilla guná ri de, onorare añí ekkán diyan hotá boyan goríbolla bóli sair. Ó elakar báiyain, ó elakar maa hála ókkol, gom gorí fúni sairibálla cesta goríban. Neemotor kodor goijjó de óile Allah tuáñr neemotore aró beci barái dibó. Neemotor nakodori goijjó de óile Allah tuáñttún neemotore hári loi félaibo. Musolmanor jamaat ól, añí onorar uggwá Buhári Muslimor maze aiccé de endilla uggwá lamba hádis fúnaibálla bóliyore sair. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame formadde, sáhaba keram ókkolore muúntu loiyóre hoódde, ek somot maze tinnúa manúic accíl bóle bái. Hoó manúic? Hádisot aiccé de. Allar nobiye neemotor cúkuriya adai goríbolla boyan gorédde somot hádis ibá boyan goillé bái. Bonu Israilor somot maze bóle, Allah pak Porwardegare alom tinnúa maincóre tinnán biyaram diyóre bóle Allah forikká goijjíl. Hoó manúic bái? Tinnúa manúic. Tinnúa maincóre tinnán biyaram diyóre bóle Allah emtehan gorílo. Allah zaré beci muhábbot goré, taré beci musibotot féla. Thík né bethík? Kiyá? Nobiye dairek hádisot hoór hotá yían. Zaré beci muhábbot gorí, taré beci musibotot féla. Zeto beci Allahwala manúic óibo, eto beci musibotot foribó. Añí gal maijjí de náki nobiye hoiyé de? Allar nobiye formadde, أشد الناس بلاء الأنبياء. Allar nobiye formadde, manúic ókkolor bútottun bóle beci boro musibot maze accíl de, bala musibot loi somprikto accíl de nobi ókkol. Hon tará? Nobi ókkol. Tar mani zedún nobi ókkol giyé taráre bóle Allah beca beci musibot ókkolor maze felail. ثم الأمثل فالأمثل. Allar nobiye formadde, ثم الصالحون. Yar baade beci musibotor maze foribó de zetará nekkar manúic ókkol asé tará bóli. Sóiyi hádis. Yar baade Allar nobiye formadde, ثم الأمثل فالأمثل. Yar baade ze ze tobkar nekkar óibo, tar uore eto boro musibot aibó. Zeto boro nekkar óibo, eto boro musibot aibó. Ekka hom nekkar, musibot ekka hom aibó. Ín hone hoiyé de? Nobiye formaiyé de. Musolmanor jamaat ól, onoráre buzáibolla bóli saiddi, cúkuriya neemotor no goró de óile, Allah ze neemotore hári reféne yíanor uggúa proman didde hádisor maiddome. Allar nobiye formadde, Bonu Israilor cómot maze tinnúa manúic accíl, tinnúa maincóre Allah tinnán biyaram diyóre forikká goijjíl, emtehán goijjíl. Ere bútottun ek nombor maze bóle biyaraimma accíl de musolmanor jamaat ól, kurus biyaraimma. Dui nombor maze bóle biyaraimma accíl de musolmanor jamaat ól, añdá biyaraimma, sóge no deitó. Tin nombor maze accíl de bóle, Allahu Akbar, onor talfura biyaraimma. Hozon óiye? Mató na. Tin zon. Tin zonottún tin dhoilla biyaram. Ek nombor maze kurus biyaram, dui nombor maze onor añdá biyaram, tin nombor maze talfura biyaram. Tin zon bóle zar zar biyaram loi loiyóre tete bóle onor tension maze asé, báfa sinta maze asé. Musolmanor jamaat ól, Allattún bóle taráre forikká goittó mone sailó. Allah bóle feresta uggúare hoódde, ó feresta, ó Bonu Israilor tin zon biyaraimma asé de, taráre ekká gorí zaiyóre forikká gorógoi. Taráre ki gorógoi? Forikká gorógoi. En hoiyé ferestare bóle Allah pawar diyé de, hát bulai dile Allah biyaramore bála gorí dibó. Pawar hone diyé? Allah. Allah añí ar de onoré di fare né náki no fare? Allah morattún ziyata banai fare né náki no fare? قادر خود رکتے داری بر کمال، أنت ربي أنت حسبي ذو الجلال. بے پدر فرزند پیدا او کند، طفل را در مهد گویا او کند. Musolmanor jamaat ól, Allattún becók pawar asé. Etukkún maze bóle ferestare hoódde, tuñí zaiyóre taráre forikká gorógoi, tará forikkár maze fas goré náki fel goré dahá zaibó. Musolmanor jamaat ól, en hoiyóre bóle ferestare zettót maze zimma dilo, feresta bóle aiyóre foilla cúruttún dahá gorílo de talfura biyaraimma loi. No, kurus biyaraimma loi. Musolmanor jamaat ól, kurus biyaraimma loiyóre dahá gorílo. Kurus biyaraimmare hoódde, ó bái, nam muk kiyólla añdár goijjó de, tuáñttún ki somossá óiye de, zettót maze hoiló. Etún maze kurus biyaraimma báiye hoódde bóle, hoódde Allar maze añáre forikkát felailó, añáre kurus biyaram hodin dilo, zar harone baire neelile añáre manúic ókkole sitara mitara dhake. Yar baade góror maze táile bouwe tecarai, elakar maince tecarai. Yar baade fuainde udda kurus biyaraimma dhake, etolla ocántit así de. Hone hoiló de? Kurus biyaraimma hoiló de. Musolman jamaat ól, etún maze ferestaye hoódde bóle, ó kurus beraimma bái, añí zodi ónor kurus beramman Allar hukum loiyóre bála gorí didde óile óne kúci óiba né náki naraz óiba? En zettót maze hoóilo, kurus beraimma hoódde bóle, añár kurus beram bála óile ken añí kúci noóiyum? Tar mani yattún bare kúcir jinis duniyait añárar hottún honó jinis nái. En zettót hoiyé, ferestaye bóle, musolmanor jamaat ól, Allah pak Porwardegare alamor ejazot loiyóre, kurus beraimma ziba asé, ibar ónor gat maze háttán bulai dibar sáte sáte bóle, Allah pak Porwardegare alom kurus beraimmar somosto kurus beram bóle bála ói giyé goi. Subhanallah, hallale subhanallah hoiyó. Taajub jinis subhanallah hoó de ri. Enken no mato de. Taajub jinis ki hoó de? Subhanallah hoó de. Talla bála gorí diyé de yián taajub jinis no? Musolmanor jamaat ól, etukkún maze bóle ferestaye hoódde, kintu íba feresta de hono no zane. Kurus beraimma no zane, maincór moto gorí aiccé de. Feresta hoó de íba maincór cokol dóri fare, zeén mone hoó héen óit fare. يتشكل بأشكال مختلفة. Feresta hoódde íba جسم نوري. Feresta hoódde íbar Allah nur loiyóre foida gorílo. يتشكل بأشكال مختلفة. Tarattún zeén mone hoó eén óit fare. Zeén mone hoó eén óit fare. لا يأكلون ولا يشربون. Tará no há, no fi, ولا يتغوطون ولا يبولون. Tará sáte sáte faihána yó no goré bóle, tará fecáf ó no goré. Feresta uneri. Feresta íbaye bóle hoódde, maincór moto gorí giyé de. Ónorttú kurus beram bála gorí dilo Allaye. Ehón ónottún kiyór dorhar asé, ónottún honó jinisor dorhar asé ni? Ó bái, añí buzáibolla saidde, neemotor cúkuriya no goríle keénde soóya? Etún maze ferestaye zettót maze fusár gorílo, ónottún kiyór dorhar asé? En zettót maze hoóilo, ferestare bóle, ói manúic íbaye hoódde bóle, ó bái, etodin foijjonto baire neeli no fari, etodin foijjonto baire neeliyóre rasta boi añçibar mouka no boni. Ehón zettót maze bála óilam, baire neela zaibo, bazare sazare za zaibo. Añáttun kessú jinisor dorkar asé. Ehónor thaimor maze zodi añí uggúa gain uth faitam bóli beci kúci óitam. Ki uth? Mato na, ki uth? Etúnor maze bóli ferestaye bóle Allar hañsé dua gorílo, "Ó Malik, tor bondaye bóle uggúa e thaimor maze gain uth faile beci kúci óibo," en zettót maze hoóilo. Allah pak porwardegare alom ehón bóle uggúa thulthulla gain uthor bebosta gorí dilo. Allah fare né náki no fare? Musolmanor jamaat ól, etúnor maze bóle ferestaye gain uthibar gar uore háttán diyóre dua gorí dilo, "Malik, e gain uthibar maze ekka borkot dan goríba," en hoi dua gorí dilo. En babe Allah borkot dan gorílo de. Musolmanor jamaat ól, dui ek bosóror bútore bóle e kurus beraimma manúic íbar kurus beram bála óiye de óiye, dui ek bosóror bútore bóle cót cót uthor bóle Allah malik banai dilo. Allah fare né náki no fare? Boro neemot né náki cóño neemot? Ek nomboror maze neemot óilde beramman bála ói giyé goi. Dui nomboror maze neemot óilde onor cót cót uthor Allah malik banai dilo. Yar baade bóle onor feresta ziba asé, íba bóle onor talfura beraimmar hañsé giyé. Talfura beraimmar zaiyóre hoódde, "Ó bái, Óne kiyólla nam mukore andár gorílan? Zettót maze hoilo hode matár maze ekkán uddá sul uddá nai. Hode baire neelile manúic ókkole añáre talfura biyaraimma dake, thakla dake. Etolla buli baire neeli no fari. Gura gara fuain ókkole matá sasaiyóre añáre fattór mare, etolla baire neela no zai. Góror maze yó añár bouwe añáre dhoóñr manúic buli hoó. Etolla buli añí corme honó mikká neeli no fari de, beci thenconot así. En zettót maze hoilo, ferestaye hoódde bóle, ó bái, ónor biyaramman zodi Allah bála gorí de dóile añár hátor maiddome óne kúci óiba né náki naraz óiba? En zettót maze hoilo, tui ónor talfura biyaraimmaye hoódde bóle Allar hókum zodi bála ói zadde óile, añçá niyóre asman lot fari zendilla kúci laibo, yáttu beci kúci laibo. En zettót maze hoilo, feresta bóle Allah pak Porwardegare alomor onumoti loiyóre, ónor manúicor matár uore bóle zettót maze háttán bulai dilo, sáte sáte bóle Allah matár maze goskainna goskainna sul tuli di felailo. Allah fare náki no fare? Musolmanor jamaat ól, etukkúnor maze bóle, e ziba talfura biyaraimma asé, ibattún bóle fusár goródde, bái, ónottún honó jinisor dorkar asé né? En zettót maze hoilo, ibaye hoódde bóle, ehónor thaimor maze añáttun zettót baire neelibar mouka bonilo, ehónor thaimor maze uggúa gain goru faiyí de óile añí beci kúci óiyum. Ki saiyé de hon sai? Gain goru. Etún maze bóle Allar dorbaror maze zettót maze ferestaye dua gorí dilo, Allah pak Porwardegare alom, e talfura biyaraimmalla bóle sáte sáte uggúa gain gorur bebosta gorí dilo. Hozone faiyé hon sai ela? Duizon. Tin nomboror maze ki biyaraimma bóle hoilam? Mató na, andá. Andá ziba asé ibar hañsé zaiyóre hoódde bóle, ó bái, kiyólla nam muk andár goijjó de? En zettót maze hoilo, etukkúnor maze musolmanor jamaat ól, talfura andá biyaraimmaye hoódde bóle, ó bái, añí kiyólla nam muk andár goijjí de hoi faro né? Asolor maze hoóde añí duniyai hoódde yián aijjó foijjonto no dekí. Yar baade nizottún fuain óiye de ín honódin sóge no dekí. Kiya hua bái? Aró barai to. Erokom óile bulta aró barai to. Musolmanor jamaat ól. Hoçé barai de? Hoçé barai de? Añí buzáibolla bóli sailam de, andá biyaraimmaye hoódde añí zibonor maze duniyaigán no deilam, zibonor maze biya gorónor baade bouwa no deilam, zibonor maze fuain sain ónor baade fuain saindor muk no deilam, tar baade yó añáttun ocánti ladde, añár sógor maze zodi pawargán ai zaito, añí Allar dorbaror maze beca beci cúkuriya adai gorítam. Hone hoilo de bái? Ekটু homai do, homai do aró. Beci bari zaibo. Musolmanor jamaat ól, etukkúnor maze bóle ferestaye hoódde, ó bái, añí zodi Allar hañsé dua gorónor maiddome, Allar toufikor maiddome zodi añí ónor sókkun bála gorí didde óile kúci óiba né hon sai? Sók hoódde íba boro neemot né náki cóñço neemot? Boro neemot né náki cóñço neemot? Musolmanor jamaat ól, zattún sók nái tattún fusár gorí sók, sógor neemot hondilla boro de? Sógor neemot hondilla boro de? Allah pak Porwardegare alom zetodin no mori etodin foijjonto añárar sógore hefazotot rakók. Are subhanallah na? Amin no hoi. Ekzon subhanallah mari bade hon lajja. Zikka hoi ikka, yián to amin howa bono foitto de. Allar hañsé dua. No, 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 Allar hañsé dua goijjí de. Ocánti no yián. Allar hañsé dua goríle ki hoiban de? Hé, Allar hañsé dua goríle ki hoiyum de ba? Amin hoiyum de, thík asé? Dua sára ar ginot ki hoiban de? Subhanallah hoiba de, alhamdulillah, thík asé ba? Hé, musolmanor jamaat ól, ferestaye bóle zettót maze ónor háttán bulai dilo, sáte sáte bóle Allar hókumor maiddome bóle ei andá ibar sók dunuware bóle Allah gom maincór sógor moto bóle bála gorí di felailo. Kúci laibo né náki ocánti laibo? Musolmanor jamaat ol, añárattún fusár gorílo, onottún ki jinísor dorkar asé? En hoiyé de añára hoódde, bái, añí zodi e thaimor maze onor uggúa gain sóol faitam buli beci kúci óitam. Ki sóol bóla bái? Gain sóol bóle. Allar hañsé dua gorílo, Malik, onor bonda añára bála onor baade onor dorbarottún uggúa gift saádde, onor dorbarottún uggúa hadiya saádde Allah, ibálla bóle uggúa gain sóolor bebosta goró, en zettót maze hoilo, Allah pak porwardegare alom, añára Allah bóle automatically uggúa gain sóolor bebosta gorí dilo. Allah fare né ki no fare? Musolmanor jamaat ol, ya Allah forikká goríbo diya. Ferestare bóle abar hoódde, "Ó feresta, ebar to tuñí tarare ekkán ekkán nemot dilan, ekkán no diyan diyan nemot dilan, ek nombor maze biyaram bála gorí dilan, dui nombor maze ekkán ekkán onor sombotti dan gorílan. Yar baade tarar hañsé zaiyóre uggúa forikká goró goi, tarar ki obosta ekká añí forikká goríbolla" buli. Ferestare hoódde, tuñí uggúa musáfer boniba. Ki sáfer? Musáfer boniyóre tarar hañsé zaiban. Foilla cúruttún onor kurus biyaraimmar hañsé zaiyóre hoiba de, "Ó kurus biyaraimma bái, añí uggúa boro musáfir, rasta bai zaidde somot maze añár uñçor maze bekkín háiddo táiddo bekkín accíl. Iín bekkín loiyóre uñththua hoçé hári giyé goi, honó mikká zaibar moto mouka no fair. Onorot Allah nemot diyé, lokko onor cót cót uñçor malik banailo. Onor hañsé hát tanilam de, one zodi añáre uggúa uñth dan goijjó de óile Allar waste, ibar maiddome górot zaibar moto añálla ekkán mouka bonibo." Hone hoiyé de bái? Ferestaye hoite hoiyé de, ferestare hoite hoiyé de. Ferestare zettót maze hoite hoilo, feresta bóle onor kurus biyaraimmar hañsé zaiyóre hoódde, "Bái, añí to beci osahai bonilam. Añár uñththua endilla endilla hári giyé goi, onor hañsé dorhásto gorídde, one añáre uggúa uñth dan goijjó de óile, añí ekká gór foijjonto zaibar ekkán mouka bonibo, ar noóile añí besahara boni gelam boi. Iín to onor Allah nemot hísabe diyé de jinis." En hoiyé de musolmanor jamaat ol, ettún maze kurus biyaraimma hoódde bóle, "Añáttu ká tore uñth diya forer, añáttun kene de kiyór dorhar asé de hoó sai." Mane hoilo de bái, añáttu kurus biyaraimma hoiyé de bái. Ettún maze feresta yó foilla dhoilla gorí accíl, yá dhoilla gorí accíl, maincór dhikká de. Ferestaye hoódde bóle, "Ó bái, onor gaar maze to yar age kurus biyaram accíl, falla añáttun endilla endilla ká lager." En hoiyé de manúic íba hoódde bóle, "Añí mar feçottún foijjílote añár gaar maze kurus biyaram no accíl." Ekka ekka nacukur na naki beci nacukur? Dui nombor maze fusár gorílo, "Ó bái, one to yar age edún uñçor malik no accíla falla, iín Allah nemot hísabe diyé de falla." En zettót maze hoilo, etukkún maze bóle onor kurus biyaraimma hoódde bóle, "Hode iín bekkín añár baf dadar fokkottún añí miras hísabe faiyí de. Iín añáre honokiyá dan goijjé de no, eçé kiyólla fol kuwalor hoó sai." Boro nacukur na naki cóñço nacukur hoón sai? Bout boro nacukur. Musolmanor jamaat ol, Allah formadde, "لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد." Tuáñra zodi cúkuriya adai goijjó de óile, tuáñrar nemotoré añí aró barái diyum, nacúkuriya goijjó de óile, nemotor nacúkuriya goijjó de óile, nemot hári loiyum de loiyum, aró mone goríban, tuáñralla bóli sokto azab asé, beci huciyaror sáte soliba. Yá kurus biyaraimma cúkuriya adai goijjé né? No goré. Ettún maze bóle, musolmanor jamaat ol, ó feresta ziba asé íbaye Allar dorbaror maze dorhásto gorédde bóle, "Allah, kurus biyaraimmar kurus bála gorí dile Allah, onor uñth dan goijjíle de cót cót uñthor malik boinné de, aziya tor waste uggúa uñth maiggé de, uñth no de de, aró tor nemotor nacúkuriya gorílo. Allah, yar baade bisar goron tor ham, tottún mone hoó de yián gorí fela." En zettót hoiye, hoibar sáte sáte bóle, Allahu Akbar, kurus biyaraimmar gar agagura kurus agor moto ói giyói, nauzubillah hono bái. Yar baade bóle, bamor mikká saádde zedún cót cót uñth accíl, bekkún bóle hoçé giyé goi, haba mantura ói giyé goi. Yar baade bóle musolmanor jamaat ol, feresta ziba asé, iba dui nombor or maze, ó talfura biyaraimma asé de wa, ibar hañsé zaiyóre hoódde bóle, añí uggúa musafir, añár uñth hári giyé goi, añáttun zaibar moto mouka nai, onor dorbarottún uggúa goru bikká kuzidde, añáre uggúa goru diyo de óile, añí goru uwar maiddome ekká gorí góror maze zaibar moto ekkán mouka bonibo. Allar waste añí musafiror uggúa goru diba né, hon sai ekká fúniballa. Musolmanor jamaat ol, en zettót maze hoiló, etukkúnor maze bóle onor talfura biyaraimmaye hoódde, añáttun kiyólla toré goru diya foredde, añáttun añáre kiyé faide toré goru diya foredde. En hoiyé de bóle hóde onor matát yar age sul no accíl malla. Hóde matár maze maar feçottún foijjíl de añáttun matát sul asé, honó talfura no accílam. Yar baade hóde onor ki hóde goru hóde ín to uggúa no accíl malla. Allah nemot hísabe dil de malla, en zettót maze hoiló. Talfura biyaraimma hóde ín bekkín añár baf dadar fokkottún miras faiyí de. Ite na cúkur na naki gom cúkur? Na cúkur na? Musolmanor jamaat ol, etukkúnor maze Allah pak Porwardegare Alom naraz óiyore bóle onor talfura biyaraimmar matár sul ekkán no táa fane bonduror sór dhikká gorí di félai bóle bái. Ki sór dhikká? Bonduror sór dhikká gorí félailó. Yar baade onor zedún goru só goru ókkol accíl, ín bekkín bóle Allah ekkuare onor sekenor maze bekkún hoçé loi giyé goi. Yar baade bóle musolmanor jamaat ol, onorare buzáiballa saidde, kurus biyaraimma, talfura biyaraimma Allar nemotor na cúkuriya goijjé de tolla bóliyore. Allah nemot raikké né naki nemotore hári loi giyói hoó sai? Raikké né naki loi giyói? Musolmanor jamaat ol, tin nombor or maze bóle, añdá biyaraimmar hañsé zettót maze giló, añdáre bóle zaiyóre hoódde, ó añdá bái, añí uggúa musafir górot zai no faridde. Allar maze onore beca beci nemot ókkol dilo, beci sombottir malik banailo. Añáre zodi one faijjó de óile, duwa uggúa sóol diyo de óile, unnun besiyóre añí gór foijjonto foóñsibar ekkán mouka bonibo. En hoiyé de bóle añdáye hoódde, ó bái, añí tuáñre sóol dite no fabiyum. Kiyólla hoi faro né? Ek somot maze añáttun sógor maze pawar no accíl. Hotát goríyore hontún manúic uggúa aiyóre añár sógor maze háttán bulai dibar sáte sáte añár sókkun gum ói giyé goi. Abar hoódde onottún ki laibo hoiyé de añí sóol maiggilam, gain sóolor bebosta gorí dil. Ibar maiddome aziya cót cót añí sóolor malik bonilam. Iín kessú añár jinis no, iín bekkín Allah añáre nemot hísabe di de jinis. Tuáñttún zetówa lage etówa loi zai faribá, honó bada nai. Añdá ekka salak na naki beci salak? No mate ká? Añdá ei ki hoiyé de? Iín Allar nemot, añáre Allah diyé de, Allar diya jinis Allar rastat dile ki osubida nai. Añdá ki de? Salak de. Etolla te ítara thiañ no dekíyore sine, engán no matar de. Thiañ dekí sine de naki no dekí sine de? Dóri sine de. Ó Allah, tui en ken failla, añdayare demag dila, thiañ siner sóge no saiyóre, mori zargói kudurotir dhore. Ó Allah, tui en ken failla, cán tara lotkai dila, raitor nici táiye de nozore, mori zargói kudurotir dhore, mori zargói tui hudar dhore. Thík né bethík? Añdáye no dekíyore ottót de demak hone diye? Iín Allar kudurot. Ó Allah, tui en ken failla, añdayare demag dila, thiañ siner sóge no saiyóre, mori zargói kudurotir dhore, mori zargói tui hudar dhore. Kutupalong giyó né honodin? Ekkán mate de manúic. Kutupalong giyó né honodin? Indi golibar somot, lamba cai golibar somot, hoborostan hañsat hodún no boiye. Eçé eggúa tulor uore no boiyé, íba añárar farar. Abdussalam bodda íba. Íba añárar farar. Íba iye añára gura táite, lenda lenda táite wa, eéñtte cer foittó. No buzó ba? Ki foittó? Cer foittó. Allar dóra boro dóra zaibo zebe hácorot. Namaz dua sára tora zaiba kene jonnotot? Allar dóra boro dóra buzibi de hácorot. Allar dóra boro dóra zaibo zebe hácorot. Agor dóra koborot, mazor dóra hácorot, fisor dóra bul seratot, nuayer ka buzonot. Andai gaito diya. En gola cúndor accíl, gola fari felaiyé wa. Uzor dite dite gola fari felaiyé. Agor dóra koborot, mazor dóra hácorot, fisor dóra ful seratot, nuayer ka buzonot. Allar dóra boro dóra buzibi de hácorot. Allar dóra boro dóra zaibo zebe hácorot. E anda, anda bodda íbare zaiyóre ekkán 20 tikka diba. 20 tikka diyóre hoiba de, Abdussalam bodda, tuáñre ekkán 100 tikka dilam diya, en húc aiyó na. Baáte mari dibo de suar, dhen átor maze to ki táke? Thiañ táke, baáte suar mari dibo de kiyá? Íte dóijjo motor yián 20 tikka dát faiyé na náki no fa? Ó Allah, tui en ken failla, andaiyare demag dila, thiañ siner soge no saiyóre, mori zargoi kudurotir dhore, mori zargoi tui hudar dhore. Pawar hár átot? No matilo ká, pawar hár átot? Gulamottún badcá hone banai fare? Gulamottún montiri hone banai fare? Yusufore nilam dilo Misiror bazar, cornor bore rufar bore hodún kinto zar. Allar kudurot dahái de. Yusufore nilam dilo Misiror bazar, cornor bore rufar bore hodún kinto zar. Ek buriye ki ham goillo, futar lora hátot noillo, kinto gile Misiror bazare, mori zargoi kudurotir dhore. Ó Allah, tui en ken failla, andaiyare demag dila. Thiañ siner soge no saiyóre, mori zargoi kudurotir dhore, mori zargoi tui hudar dhore. Buriye futar lora loi zadde wa, maincé fal faiye bangore, "Ei, ek kussa kussa coron loi zadde, de Yusuf kinan abar futar lora loi hoçé moror goi de, furan fol oddo bar no far, notun fol hoçé zadde." Burire hoódde, Yusuf íba bedami neki, futar lora di faiba neki? Maincé hoódde wa, buriye hoór, Allah pake elane goillo, hone hone kinto gilo, tarare guna maf goribo Porwardegare, mori zargoi kudurotir dhore. Ó Allah, tui en ken failla, andaiyare demag dila, thiañ siner soge no saiyóre, mori zargoi kudurotir dhore, mori zargoi tui hudar dhore. Kudurot hár átot? Musolmanor jamaat ol, andaiye bóle hoódde, tuáñttún ze tuáñ mone sai loi zai faribá. Iín bekkín Allar fokkóttun añáre nemot hísabe diyé dé. Ze Allaye diyé, íbar rastar maze hóros goríle Allah ki somosya hoó sai? Allah pak Porwardegar alome zettót maze ferestare fatáilo, feresta bóle tuáñr maze asóle ki ferestaye sóol loi zaibo de náki forikká gorédde hon sai? Hoibar sáte sáte bóle feresta hotát gorí hoçé luwai giyé goi. E tuáñr maze Allah bóle andaiyar sombottire ebabe barái dilo de, baráite baráite decór maze bóle ekebare bekkúnor uottún basá tuáñgor banai dilo. Íba ki goijjé de? Nemotor cúkuriya adai goijjé, Allah barái diyé. Uitará nemotor nakodori goijjé, Allah ki goijjé? Hári giyé goi. Etolla, ó Zamtolir e bollokor báiyain, gom gorí fúni raiban, Allah tuáñre neemot diyé, juani diyé, juanir kodor goríba, cúkuriya adai goríba. Hát diyé de hátor cúkuriya adai goríba, suk diyé de sukor cúkuriya adai goríba, nak diyé de nakor cúkuriya adai goríba. Allah kual diyé de kualor cúkuriya adai goríba. Allah zedún jinis diyé bekkúnor cúkuriya adai goríba. Hanor cúkuriya óilde Allar hókum, nobir torika mozin solibálla buliyóre Kuran hadisor hotá fúnonnan óilde hanor cúkuriya. Ei hísabe honókiye zodi Kuran hadisor hotá no fúniyóre, haní anottún zodi onor filimor gan fúnodde óile cúkuriya adai goijjé né náki na cúkuriya adai goijjé de? Na cúkuriya goijjé. Fiça dabol né náki singel? Enke normal no matilo diya? Fiça dabol né singel? Dabol fiça no óibo na? Etolla Allah formadde, "لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد." Etolla neemotor cúkuriya adai gora foribo né náki no foribo? Allah añára bekkúnore neemotor cúkuriya adai gori faribálla toufik dan gorouk, boro gori hoi amin. Ya neemotor cúkuriya adai gorotto. Thiañ hone diye ho? Enke no mato diya. Thiañ hone diye? Allah. Náki ar hoikká diye? Malaysiar fuaye diye de. Malaysiar hone diye de? Fuaye diye de. Malaysiar Allah diye, hor hon laya. Malaysiar fuaye diye de náki Allah diye de? Allah diye de. To Malaysiar fuaye no dile Allah diye de óile, thiañ unor cúkuriya adai gorodde, thiañ un loi loiyóre, jasi kini kiniyóre gat der, thiañ un loi loiyóre, benar banai banaiyóre, golti golti thaki diye, iín thiañ cúkuriya adai goilló diya. Óiye né? No mato de. Óiye né? Allahu Akbar. Allah añárar báiyaindóre hefazot gorouk, amin hon. Musolmanor jamaat, añárattún mora foribo né náki no foribo? Neemotor cúkuriya adai goitto hoidde hotá ekká hoidde. Musolmanor jamaat, neemotor cúkuriya adai goron mani Allah duniyair maze añárare fathailo, zibon haçaibálla buli, zibon haçanor maze añárattún kessú bul truti ói zar náki no zai? Mato na. Bul ói zagói né uggwá? Añárar uggwá mesal di. Musolmanor jamaat ol, onora añára bekkúne zani de tar hoddin sino né, tar, tar, wayar, wayar sino to, tar. Tar zin asé, e taror maze lalo asé, halayo asé, asé né náki nai ó bái? Negative, positive asé né náki nai? Lal hala zodi no baze fán gori cúndor gori raké de óile light zola za. Lal hala no baze fán gori dile light o zole, maik o mate, machine o sole, gari o sole, Hyundai o sole, bekkín sole, ki hala no baza foribo? Lal hala no baza foribo. Allah pak Porwardegare alome añárare bananor baade lalo diye, halayo diye, negative o diye, positive o diye. No buzó ba? Tar zeén niki negative, positive, lal hala no baze fán gori raké de óile, musolmanor jamaat ol, cúndor gori light zolaiyóre faida hásil gora zai. Allah pak Porwardegare alom añárare zibon diye de, eçe lalo diye, halayo diye, lal hala no baze fán gori zodi añára zibon haçai faijjí de óile, zena goron mani lal hala bazon, nomaz no foron mani lal hala bazon, ruza no rakon mani lal hala bazon, endilla bol kéla son mani lal hala bazon, filim son mani lal hala bazon, ma bafor naformani goron mani lal hala bazon, ustad ókkolor naformani goron mani lal hala bazon, murubbi ókkolor naformani goron mani lal hala bazon, musolmanor jamaat ol, arek báiyore kotol goron mani lal hala bazon, gura fuare thiañlla buli loi zaiyóre mari felon lal hala baza. Mane náki no? Musolmanor jamaat ol, lal hala no baze fán gori zodi rai faijjó de óile, zeén niki taror matár maze light zole, duniyair maze añára zodi lal hala no baze fán gori ore soli fari de óile, kiyamotor maçor maze Allah zaiyóre añára bekkúnore jonnot dan goribo. Ebar gom gori buziyon, hotá añí hoidde ki, hotá gom gori buziyon. Zodi hono harone taror maze zodi lal hala bazi zar goi de óile, musolmanor jamaat ol, lal hala bazi zar goi de óile, bazi mottor zodi Allahu Akbar ki gori fele de óile, surai fele de óile, tar iyan gom táke náki háraf ói zagói? Mato na. Gom táke, gom táke na háraf ói zagói? Gom táke. Allaye formadde, añár bonda ókkolottún lal hala bazi zaile mottor toratori toubar maiddome surai fele de óile bonda abar foriskar ói za. Abar ki ói zagói? Sala hala baza zaibo, sala zolibo na? No zolibo. Toratori loi felaile mottor abar cúndor gori dile zolibo náki no zolibo? Musolmanor jamaat ol, lal hala bazonor baade kessúkkon deri no táite zodi lefilot dóile, tará ekka gorom óileyo kintu forottún abar lait zeén niki zola zai. Añí edde one zeén niki guná goronor baade zodi Allar dorbaror maze zodi ekka cúndor gorí touba gorí felai dóile, Allah bóle añárar guná maf gorí di, tarár moto abar lait zolibar bebosta gorí di. Imanor pawar zole, imanor lait zole. Abar areggwá mesal, yá hobar óiye duibar. Tin nombor maze musolmanor jamaat ol, lal hala bazonor baade din ke din táki zargói dóile, rait ke rait táki zargói dóile, tar yián ki thík táke náki gorom óiyore befori zaiyore furi zargói, hon sai? Furi zargói dóile tar yián loiyore musolmanor jamaat ol hono dóronor lait zola zane? No za. Tar zodi furi giyói dóile félai diya foré né náki hazot gole, hon sai? Félai diya foré. Kiyá? Tar inore bunda bandiyore eskaraf biyar dile no lo? Eskaraf biyar dile no lo náki, lo náki no lo? Yá lor hor mamu yuma. Lo to. Eskaraf biyarire zodi, banga sura biyarire zodi, hóraf tar in bori sori dile thiañ de né náki no de, hon sai? 1 kezi tar 300 thiañ. Hóraf tar. 1 kezi hóraf tar hoicó thiañ? 300 thiañ besa zai. No buzó? Hóde uzur in hondi zane abar. Uzur in hondi no zane bóle, Bangladecor maze ekzone bóle tar sur goijjé de. Ki sur goijjé de? Tar abar in 300 thiañ de gom de falla ke náki? In ki 300 thiañ besa zaibo na? In besa giyé de íba ki de? Beci bála tar, karon tar haçi, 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 buna mani dile bóle 1 kezi hoicó thiañ, 300 thiañ dóri besa zai, tar sur uggwá dóri baijjat de mobailot dekí dibo. Musolmanor jamaat ol, hóraf tar zodi tui eskaraf biyarire deo dóile besa zaibo. Eskaraf biyari in loi hazi háibo de náki fektorir maze foóñsai dibo de, hon sai? Fektorir maze foóñsai dibo. Ere foóñsonor baade tar inore robaror ga robar gorí felaibo, onor gunar ga guna gorí felaibo. Yar baade inore abar oinor maze diyore wac goronor baade abar in loiyore notun tar banaiyore abar duanot fathane hoó sai. Allah yó formadde, añár bonda ókkole zodi duniyait táka obostár maze lal hala bazai zena gorí felai dóile, touba no goré dóile, surai no fele dóile, endilla lal hala bazai nomaz no fore dóile, touba no goré dóile, lal hala bazaiyore zodi ruza no raké dóile, touba no goré dóile, kiyamotor maçor maze bóle Allah eskaraf biyarire gosai dibo, eskaraf biyarire loiyore bóle feresta ókkole loiyore jahannamot fathai dibo. Jahannamot ki dibo? Fathai dibo. Jahannamor maze fathai donor baade, ó hóraf tar zeén niki fura donor baade abar marketot fathai. Endilla bóle Allah yó kolma foijjé de zetará musolman ókkol lal hala bazai felailo, itarare bóle kiyamotor maçor maze jahannamor maze donor baade fura tura di baade bout din baade abar bóle nahare hayatottún gusol goraiyore foriskar banai jonnotot fathai dibo. Ki foijjé dóile? Mata na, ki foijjé dóile? Kolima foijjé dóile. Ki foijjé dóile? Kolima foijjé dóile. Ei hísabe tar bazire, baziyore rakí di, ebbe fura di felaile gom óibo, náki taratari surai felaile gom óibo? Musolmanor jamaat ol, tar zodi taratari surai felaito mone saá dóile, añárar bacát hoile taratari surai felonor mani óilde touba goron. Ki goron hon sai? Touba goron. Añárattún din ke din, rait ke rait endilla lal hala bazer né náki no bazer hon sai? Baire neille dóre gibot goijjé de lal hala baijjé de no. Taratari ki fela foribo? Surai fela foribo. Taratari zodi surai fele dóile, fektorir maze loi zaiyore aró fura dibar dorhar asé né hon sai? Náki direct bebohar gorí farer? Ei añára zodi lal hala baijjé dóile, negative positive baijjé dóile, touba gorí felai dóile Allah añárare jahannamor maze fura no dibo. Toubar maiddome Allah guna sára goríyore bóle jonnotor malik banaibo. Mone hoiye, nobiye hoiye, kengori hoiye? Allar nobiye formar, "التائب من الذنب كمن لا ذنب له." Allar nobiye formadde, gunattún touba goróinna ziba asé, íba bóle ebbe ki sárar dhikká ói zagói, guná sárar dhikká ói zagói. Ei hísabe añí edde onottún touba ekka dorhar né náki beci dorhar hon sai? Touba ekka gorá foribo náki beci touba gorá foribo? Kiyá? Touba sára zodi tuñí koborot zodde óile, no matoba, koborot zodde óile, yían tulóti fura diya cúru óibo. Koborot giyé mane eskaraf biyarir duanot. Eskeraf biyari kiyót? Eskeraf biyari duanor maze tañrar bunda íba cántit né náki ocántit? Lati mari ikká ebbar, baijjar ebbar, ceththa gorí felar ebbar, hoto dhoilla gorer né náki no gorer? Tóile eskeraf biyari duan óile añárálla bóli ki? Kobor. E kobor yíanor maze ze fiçagún dibo, lal hala bazai di zaigói de óile, fiçagún sói faribálla hono ekkáttu kómota asé né? চিন্তা করে দেখো না, কবরে কি যাইবা না, যে কবরে আল্লাহ ছাড়া বন্ধু কেহ থাকবে না। চিন্তা করে দেখো না, কবরে কি যাইবা না, অবশেষের ঠিকানা শুধু মাটির বিছানা। এ দুনিয়ায় ছাড়িয়া যাবি কোথায় ভাগিয়া, এ দুনিয়ায় ছাড়িয়া কোথায় যাবি ভাগিয়া, মরণ তোমায় লইবে ঘিরি, যতই করো বাহানা। মরণ তোমায় লইবে ঘিরি, যতই করো বাহানা। চিন্তা করে দেখো না, কবরে কি যাইবা না, যেই কবরে আল্লাহ ছাড়া বন্ধু কেহ থাকবে না। চিন্তা করে দেখো না, কবরে কি যাইবা না, অবশেষের ঠিকানা শুধু মাটির বিছানা। Wasi na, no mato. Koboror dhor zodi honikkattú táke de óile, ítare guná no goittó ar fua foribó na? এ দুনিয়ার সবই পর, কবর যে তোর আসল ঘর। এ দুনিয়ার সবই পর, কবর যে তোর আসল ঘর। নমাজর লাগিয়া কি তোর একটু মায়া লাগে না? কোরআনর লাগিয়া কি তোর একটু মায়া লাগে না? চিন্তা করে দেখো না, কবরে কি যাইবা না, যে কবরে আল্লাহ ছাড়া বন্ধু কেহ থাকবে না। চিন্তা করে দেখো না, কবরে কি যাইবা না, অবশেষের ঠিকানা শুধু মাটির বিছানা। Koboror dhor táka foribó né náki no foribó? Musolman jamaat ól, buzáibolla buli sailam de, aññí edde onor zodi koboror dhor táke de óile lal hala sura foribó né náki bazai rakíyum? Kiyá? Bazai raikké de óile eskeraf biyari duanor maze fiça ekkán náki beci hon zai. Yar baade zaiyóre fettirit zaiyóre ekka ekka furibó né náki beci furibó bái? Beci furibó. E hotalla buliyóre onor eskeraf biyari duanot zaibar age age touba goríballa buli honnúa honnúa bái toiyar asé, Allare dahón zai. Allah kobul gorouk, amin hon. Yá tóile touba goríballa toiyar óilde no yá? Touba kengori goríba de yián dahái diya foredde. Allah formar, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainnó de manúic ókkol, قوا أنفسكم, tuáñra nizore nize jahannamottún basai rakó. Nizore nize kiyottún basai rakó? Jahannamottún basai rakó. Kiyá? Hóde yar baade tuñí zodi nizore nize jahannamottún basai no faro de óile, kiyamotor maçor maze tuáñlla buli fiça asé de tolla. Nizore nize jahannamottún basai faille, íbare Allah kamiyab óiye buli hoiye, successful óiye buli hoiye. Hoçé hoiye? Kuranot hoiye. Allah formadde, فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Allah formadde, honó uggwá manúic zodi nizore nize jahannamottún basai faijjé de óile, guya ke manúic íba bóle aró jonnotor maze dahél ói faijjé de óile, Allah formadde, manúic íba kamiyab. Manúic íba ki bóla bái? Kamiyab. Ei hísafe añárattún touba ekka dorhar náki beci dorhar? Allah formadde, قوا أنفسكم, ó iman ainnó de manúic ókkol, tuáñra nizore nize ekka jahannamottún basai raiba. وأهليكم نارا, ar din hoiyum, yián hoiyum de aijja. Ó iman ainnó de manúic ókkol, tuáñra nizore nize jahannamottún basai rakó. Hone hoiyé de? Allah hoiyé de hísafe mufassirin ekram ókkole formadde, nizore nize jahannamottún basaibar torika óilde diyan. Nizore nize jahannamottún basaibar torika hoón? Diyan. Ek nombor maze musolmanor jamaat ól, agor zibon ziyán giyé goi, inor maze za kessú guná gorílam, inottún touba gorí fela. Nizore nize jahannamottún basonor torika hoán hoilam de? Dhoóñr gorí hoó na? Diya. Ek nombor, ammá de agor zibonottún ki gorí felon bái? No matilo ká? Touba gorí felon. Agor zibonor maze za kessú guná hata gorí felaiyum, inottún touba gorí felon. Kiyólla hoi farone? Hono Abdul Kader Jilanir bái asone guná no dendilla? Guná no dendilla hone ki asé? Allar nobiye formadde, "Kullu bani Adama khatta'un." Somosto boni Adom bole guná goróinna. "Wa khairul khatta'ina tawwabun." Ere bútottún guná goróinnar bútottún ói manúic beci bála, ze manúic bole touba goríbo, manúic íba beci bála. E hotálla bóli lal hala baijje dóile toratori surai felaiba. Yíanor mani ki? Touba gorí felon. Ek nombor ammá de, nizore nize jahannamottún basaibálla torika hoán hoilam? Diyan hoilam. Ek nombor ammá de ki hoilam? Nizor zibonor maze age zin guná ói gil goi, inottún ki gorí felon hon saibe? Touba gorí felon. Aste aste sári sári hoir hotá. Nizor zibonor maze ói giyói de gunáttun zodi touba aññí adde one goittó saidde óile, touba goríbolla bóli ek nombor maze córto óilde guná sina foribó. Ki sina foribó? Guná sina foribó. Kiyá? Kessú guná asé de toubar dorhar nái. Kessú guná asé de kiyór dorhar nái? Toubar dorhar nái. Ar kessú guná asé de touba hámaha laibo. Ar kessú guná asé de touba no haçe, notún babe iman ana fori. Gom gorí hotá buzíyo, aññí oná gaitté fán gorí gorí hoiyum hotá inore onorattú yad gorá foribó. Aññí aziri loiyum in cécottún. Ki loiyum de? Aziri loiyum, aziri loiyum hoile sai aste aste agottú gorí zaiba goi. Aziri loiyum mani in loiyum hoidde eri, abar en gorí loiyum na. Aññí hoiyum onora óiyal dibar dure eri, enken hotá diya. Abar aziri loiyum hoile das cúru óile aññí ede manúic ezzon to faiyum na, dui manúic zaile ói. Enken no mator diya. Ei hísabe musolmanor jamaat ol, gunáttun touba goríbolla ek nombor maze ki sina foribó hon sai? Guná sina foribó. Etolla bóliyore aññí onorare foila cúruttún guná sinai dibolla cesta goijjum, kiyólla hoi farone? Kessú guná asé de touba gorá no fori, Allah bála amolor duara maf gorí di fele. Ar kessú guná asé de hámaha touba gorá fore, touba sára Allah guná in maf no gore. Ar kessú guná asé de touba no haçe, notún babe iman ana fore. Ere bútottún guná zinor maze toubar dorhar nái, Allah bála amolor duara maf gorí di fele, inor nam óilde sogira guná. Inor nam ki guná? Sogira guná. Sogira gunar maze touba lage né naki Allah bála amolor duara maf gorí di fele? Musolmanor jamaat ol, onorare mesal dile buzí fariban. Sogira guná Allah ze bála amolor duara ki gorí di fele? Maf gorí di fele, dendilla mesal no. Musolmanor jamaat ol, sogira gunar maze toubar dorkar nái. Sogira gunar maze zodi añára bála amol gorí faijjí de óile musolmanor jamaat ol, onor telawote Kuran goríle Allah guná maf gorí dibo, sogira guná. Telawote Kuran goríle Allah ki guná maf gorí dibo? Sogira guná maf gorí dibo. Fotóttun añçi zaibar somot maze musolmanor jamaat ol, ekkán keñça dekíla, keñçagan zodi lari félaiye de óile Allah tuáñre sogira guná maf gorí dibo. Yar baade musolmanor jamaat ol, ek zefor maze holom asé buli hoiyóre át dila, e zefor maze holom malot no faila, hoctó lailo. Yar baade e zefor maze át golai diye holom asé né sailan, o zefor no fode, hoctó faiyo de, yíanor duara Allah sogira guná maf gorí dibo. Allah sogira guná maf gorí dibo, touba gorá no fore, sogira guná automatic ki ói zagói? Maf ói zagói. Ki ham goríle hon sai? Bála ham goríle. E zefot át golai diyo no fo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. E zefot diyo. Inna lillahi ebbar no fo, Allah sogira guná maf gorí dibo. Subhanallah. Tóile endilla uggwá mesal lon. Musolmanor jamaat ol, onora Zamtolir maze bóle uggwá maincé ki goré bái? Duan goré. Sogira guná kiyór duara maf ói zargói diya? Bála amolor duara maf ói zargói diya, endilla uggwá mesal di di. Zamtoli bazaror maze bóle uggwá maincé duan goré, góror maze bóle honó doronor maiyó nái, bafó nái, matro bouware rakí zai. Foittók din bóle duñjja uggwá bániye Zamtoli bazaror duanor maze bát loi zai mamulla. Halla? Mamulla bóliyore bát loi zade somot maze arek din na bóle bát loi zadde musolmanor jamaat ol, besara beinna fozoror maze. Duanor maze giyói de bóle beinna fozorot bát no bade tolla tinnúa cúcir dola háiyore giyói, hoówa cúcir dola? Tinnúa cúcir dola. Tinnúa cúcir dola hái giyé de óile, 1ta bazer de óile, 1:30 bazer de óile, onor zuhuror namaz fori baade ekka búk laibo náki beci búk laibo? Aijja Jamtoli bazaror maze eçé táibar somot maze dekílam de, edin ne Jamtoli aiccí añí, edin ne hobbar aiccí, ikká ei bolla hotá no zato, no dekí de. Mosjid ekkán to beci cúndor bainné de dilam. No mató? Añí aibar somot hoóidde, eçé neçi tákon añí hoóidde. No mató? Eçé goli goli ebadot gorí gorí ki tákon? Neçi tákon, ebbe subhanallah, en huwa hoito mone hoóidde, hoçé subhanallah maradde. En neçibar sáte sáte gúmo dóri zaibói. En ki cúndor ei mosjid yián. Allah añáráre decót zaiyóre endilla mosjid bandi faribálla toufik dan gorouk, amin hoón. Añára saitam bóli bandi no faittam na etodin. Etodin hára raga walide hoto din le mosjid ói zai. Manúic tuañ gorí uththíl diya. En kenna mator diya. Allah kobul gorouk, amin hoón. Alhamdulillah. Musolmanor jamaat ol, Jamtoli bazaror maze bóle, bani arek din bát loi zadde bóle, ehón aró 2ta bazi giyé goi, hoita? 2ta. 2ta zettót maze bazi giyé goi, banittún fusár gorédde, bagni bát loi aite kiyólla deri óilo de? Hóde mami randi dite dite deri ói giyói de. En hoónor baade besara beinna fozorot tinnúa cúcir dola hái giyé de manúic. Bát háito boiccé de ekka ekka búk laiggé né náki beci búk laiggé? Bátor gora cúa maribar sáte sáte bóle gallan beçai giyé goi. Ki no de de, salonor maze ki no de de bái? Ki no de de? Salonor maze zettót maze lobon no de, besarattún aró búk laiggé, aró zodi lobon no de de óile, fatoilla mikká manúic ódde óile ekka ekka guccá óibo né náki beci guccá óibo, hoón sai? Ite mal gorom ói giyé. Hei, tamami raijja hoc. Aijja añí aile fiçót dara uzu gorí felaiyum buli hoc. Haré hoiyé de? Banire. Baniye bóle góror maze aiyóre hoóilo, "Ó mami, mamuye aijja góror maze aile bóle toré fiçót dara uzu gorí felaibo bóle." Hóde kiyá? Kiyá no hoc? Hóde salon háica goi, lobonor fotokopi uddá no dahá sóri. Lobon dibo dórar hotá, lobonor ki uddá no dahá? Fotokopi uddá no dahá. Ó bazi, zaiyóre bóle saádde lobon hodinor fotokopi uddá no dahá. Maiyafuaye hoódde bóle to gótona to beci hóraf óiye. Yá keén gorá zaibo? En hoiyóre bóle musolmanor jamaat ol, toratori bóle banire duanor maze fathailo. Bormar ruyel di ziba ek nombor Cainattún aiyé de asé, íba wa kinto sódde óile, ehónor thaimor maze, ehónor forward mikká duan óile 60 thiañ, ar no óile 70 thiañ. Óile náki no? Bormar bóle uggúa ruyel di kini anilo, duanor firizottún bóle adá litari uggúa onor fanir botol kini anilo. Íbar maze cúndor gorí thánda fanir maze ruyel diwa dhali dilo. Ekka moza óibo náki beci moza óibo? Yar baade góror maze bóle kolom faikottún tin gora fani ani railo, gusól gorai dibálla. Longi gán duaror maze bazai dilo, gonzi wa nerai rakilo. Yar baade banire bazaror maze di feçaiyóre Bormar zakor isa mas dola dola asé de, intún bóle bái, eppa bái isa mas anilo. Háñccár dana, onor bossúiyor dana aniyóre, deci báiyon loiyóre, mazkáne ekkán diyan liyara diyóre, keñsa moris diyóre, onor tel sára randile ekka ekka moza né náki beci moza, hoón sai? Randi raikké diya. Faisam soler bát randi raikké, motmotna gorí gorí gorí. Zamai zettót maze ailo, aibar sáte sáte bóle onor bou ziba asé, íbaye bóle foóila cúruttún goli ibar sáte sáte bóle boro awase, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Ki di félai diya? Salam di félai diya. Zamaiye hoódde bóle, "Añár bou to zibonor maze honodin salam no de, zekkén gorí lamba gorí salam dilo." Zamai bóle sinta goitté goitté báfi no farer. Etún maze salam magalottún furaite furaite zamai juab dite dite bóle toratori ruyel diwa bair gorí dilo. Dhok dhok hái félai besara duanor maze goromottún aiyédde manúic wa. Honor baade onor ruyel di háiya óibar sáte sáte bóle hoódde, "Háre, añár Allah bóle engori hoctho gorédde, keén óiye sóo na?" Gánte gánte hondilla óiye goi, nun uiththé de dahá zar. Ekka gonzi wa kúli félo, aijja ekka tuáñre dholi dholi gusól gorai di. En hoi, Faní tiñgora ainné dé, íin loi dholi, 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 dholi ki gorá diyé? Gusól gorá diyé. Ekka gom laibo né náki beci gom laibo? Dholi dholi gorí gusól gorá diyé. Eçé bou óiye zamaire dholi dedde óile eçé, hoikká dholi diyé, enke sinta gorá forer né? Eçé agagura dholi di faredde, enke no buzedde hoidde. Agagura ki di feledde? Dholi di feledde, itattú no gom lagero. Musolmanor jamaat ol, dholi dholi gusól gorá zonor baade, hotát gorí ere bóle gusól goronor baade bóle bazi, ó toila loiyóre bóle gaa ta fuñsi no dilo, bolke ki óiye hoi fare na. Nizor sul loiyóre bóle cámir gar agagura bóle fuñsi di felailo. Ze bouwe sul loiyóre gaa fuñsi dibo, ekka gom laibo náki beci gom laibo? Ibá hoódde aziya, ibá Rabiya Bosoriya, ibá gele yó giyé malla. En ten hoónor baade kulot goríyore bóle gusól hánattú no bái. Añára ino niza. Kulot goríyore bóle góror maze loi zaiyóre, rumor maze, ze rumor maze hána redi gorí raile, rumor maze nizaiyóre búa gorai dilo, nilor façi uwá bicai dilo. Búa goronor baade hoódde bóle, cúndor gorí duwa bát há bóli hoiyóre, bát bóle maki makiyóre cúndor gorí zamaire bóle gorac banai banai hábai dir. Ekka ekka búk lage né náki beci búk lage? Ítara to duñjai bát hái koi no fare ba. Aró zodi dhura mikká manúic ói dile, faijam solor bát ói dile, hoi de endilla sára no ói dile, tin fawa bazibo né náki ene dóñr kotá hoi laibo? Niyas dóri hoi laibo dóro ya. Aró bou hábai de duwa, ítara to aró gom lage duwa. Enke no matar diya. Áte luwa no forer de, hábai de de. Hái dai baade bóle, ítara to gam no mice, mice mane bát beci háile gúm beci aiye. Enke no matar diya. Bát beci háile ki aiye? Gúm beci aiye. Íte bóle mobail loi engoriya, data wa kúille, sar de, ere network nai to, ere urar sáte network paibo. No buzé? Ene group or maze dui tekkan dui tekkan fúnte fúnte, nilor façi faiye de ba, neti gúm zai félaiye. Ecar for aiccé to korim to, no sori, biling mojit enottún. Toi ecar for aiccé koi neti ki gori félaiye, horot, horot gorar hoódde 2 minit baade. Gúm dóri giyé de besarattún. Din bor aram gorer duwa. Beinna fozorot uçíyore musolmanor jamaat, imam sábe namaz forailo. Namaz foronor baade abar tinnúa cúzir dóla háiyore duanor maze soli giyé goi. Bouwar fiçar dara uzu gorí félaibo hoilde yián thík asé né náki forai giyé goi? Forai giyé goi. Bouwe honó fot dóri maf saiyé né náki bála amolor dara maf ói giyé de hon sai. Zettót maze ruyel di hábailo, yar baade dholi dholi gusól gorai dilo, yar baade háñcca salon di gorac banai banai zettót bát hábai dilo, gúm zadde somot maze zettót maze theng sibi dilo, e bála amolor dara ó maribo hoilde yián otometik maf ói giyé goi. Allah yó formadde, añár banda ókkole zodi honókkan sógira guná goijjé de óile, añár bandattún hañdi hañdiyóre touba gorá no foribó. Añár dorbaror maze añár bandaye zettót maze ekkán bála amol goríbo, Allah formadde, "إن الحسنات يذهبن السيئات." Bálai ziyán asé yíane bóle buraire dur gorí de. Hasanatottún murad óilde zedin bála amol asé, sayyiatottún murad óilde sógira guná. Bála amolor dara sógira guná Allah mitai di féle. Etolla bóliyore sógira guná hoódde yíanor maze toubar dorkar nai. Guná hoón buijjó ya? Namazot diyan hottó hoilam añí eçé. Aijjó sógira guná hoiyé de bom. Sógira, kobira, cirik tinnán to. Eçé bútottu ya hoón hoiyé de? Ekkán hoiyé de, aijjó sógira guná buzái diya. Musolmanor jamaat ol, añár ín gorom no, abar añí thánda thánda hái di. Ín thánda gorí ar hái di añí. Abar ín saiyó no saiyó, ín adar faní. Ín kenno buzón diya. Kiyór faní? Adar faní, mamu saá ulthai di diya. Mamur uggúa saá do, ene bekkúnor no diya abar saiyó. Mamur diba de cúdu besarattú zettót maze diyan lori dar goi buli hoór. Toi diyan táibolla buli ar saá hábon na, ín lazem no na. Musolmanor jamaat ol, dui nomborot ki guná hoilam? Kobira guná. Kobira guná mane hámaha ki gorá foribó? Ekká dhoóñr gorí mata foribó. Touba gorá foribó. Musolmanor jamaat ol, kobira guná mane touba gorá foribó. Kobira guná ziyán asé yían touba sára maf no óibo. Endilla uggúa mesal dile borabor onora buzi faribán, touba sára kobira guná maf gorá zabe na. Musolmanor jamaat ol, óde óde bóle bani ar din bóle Zamtoli bazaror maze bát loi zadde 3ta bazi giyé goi, hoita? Edin ó cúzir dóla hoó háiye de. Tinna. Cúzir dóla háiye ene búk more né, atikká zodi búk aiyé dile be cói no fare mane, thík né bethík hon. Na háiye de tolla hoi fari di. Madrasat añára beci cúzi háitam. Ín eçé ar kintu cúzi bekar cúzi. Bormat hodin cúzi no dito. Kenne mator diya. Maltirat hodin cúzi no dito. Cúzi. Ó mare buijjé diya. Kúcbu den balaiba. Gura gura feket. Musolmanor jamaat ol. E cuci hái giyé dé bái, búk laiggé dé, feçe bútor matá gurar dé, cómot maze bát tún loi giyé dé, deri ói giyé dé, 3ta bazi giyé goi. Etún maze bóle mamuye bánittún fusár gorédde, "Ó bagini, aziya kiyólla bát anite deri ói giyé dé, ekká hobi né hoósa?" En zettót maze hoiló, etukkún maze bániye hoódde bóle, "Ó mamu, góror obosta beci háraf." Hóde kene de, "Óne boro mikká mobail uggúa asé de, ibá eri aiccó de wá, ibár dhata kúliyére añár mamiye hoçiyar hala mikká, thekkana mikká, dhuwa mikká manúic uggúar loi bidhiyo kolot hotá hoór." Bidhiyo kolot hotá hoi hoi táikke, añár bárainte hoilé no rande, ín aññí zeddúr fari eddúr goríyore ainní di, mamire ainní de no, ín aññí ainní di. Hoto mami keén gorédde? Bidhiyo kolot maze thekkana mikká manúic uggúa loi ki gorér? Hotá hoór. Keén laibo? Zal moris háiya mar fua óiye de óile, nizor bouwe bidhiyo kolot maze ar ekzonor loi hotá hoór hoódde óile keén laibo hoó? Ite faldar hoódde óre. Hái félai, endilla maiyafuwa ibáre aññí. En ten hoiyóre bóle duan dán dhang dhang bañdí félaidde. Ki, hoçé aibálla, górot aibálla. Duan no besi mut aziya. Dhang dhang duan bazedde cómot maze musolmanor jamaat ól, bániye hoódde bóle, sepper one shirt loi dile yó añáre mamiye loi de de, pokza loi dile yó añáre mamiye loi de de. Ei seppa babu góñth uggúa dinna loi diye de seppa, mamire ekká goríyore fiçattún basai félidde óile beci bála óibo. En hoitó duan dán bañdíyore, isab kitab gorí aite aite, ibá eçé aigiyói, hon? Báni. Báni aiyóre hoódde bóle, "Ó mami, obosta beci háraf." Hóde kene de, mamuye hóde luwar rot uggúa loi aiyé de, aziya bóle biccác gorí félaibo tore. Hóde keno? Hóde aziya bóle tore matá sahar gorí félaibo, kiyólla? Hóde tui thekkanar loi bidhiyo kolot hotá hoi dinai lagai di. Aññí ki di? Lagai di félaiyi, hoi di félaiyi, obosta háraf óibo de, toóu tarfore onore ki gorí de? Hoi de. En zettót maze hoiló, etukkún maze bóle, ibá to zibáye bidhiyo kolot maze monku ókkol loiyóre, onor alga morotfuar loi hotá hoibo, maiyafuwa ibá ekká salak óibo né náki beci salak óibo? Theçi fal cúinno fare, fonná fara fare de maiyafuwa. E maiyafuwa ibáye bóle musolmanor jamaat ól, etukkún maze taratari óiyore bóle Allahu Akbar, duanor maze zaiyóre Bormar uggúa bagor holla marha bam asé de, sino né? Amar to bam uggúa na? Bagor holla marha bam uggúa aniyóre cúndor gorí bóle, "Ó bái, sógor maze dhoли dilo." Sógor maze bam dhoли de dóile faní bair óde né náki bair gora fore de? Bair gora fore de? Bair ói zagói de, ururai bair ói. Thánda thánda bair óibo né náki gorom gorom bair óibo? Hon sai? Gorom gorom bair óibo. Lagai di. Lagai diyóre sul tul ekká giya mikká gorí, ocánti mikká goríyore boi táikki. Hañder fán fán gorédde. Hañder fán fán gorédde náki hañder de? Hañder fán fán gorédde. Zamai aibar cáte cáte bóle, "Ó zamai," ita aiyér dé, ki loi? Luwar rot uggúa loi. Furai félai, hoi goille dé. Geçottú goille to. Ibáye hoódde bóle, "Ó zamai, atikká no buzíyore thekkana mikká manúic uggúa rong nomboror maze hotá hoiyé de, thík asé, búl óiye de, añáttun búl óiye de. Zibonor maze ar honódin hotá hoitám no, onor loi wada, Allar loi wada." En hoiyóre bóle feñt feñt gorér, asóle ki hañdedde náki obinoi gorédde hoó sai? Hañder fán fán gorédde. Ite hoódde bóle, "Ibá to honódin hañdede no dile, aijja keén gorí hañder?" En hoi, sul sai dóri tuli saádde bóle, direct sógottún faní zadde, no holottú zama zar hoódde faní. Bam diyé de urut urut bair ódde gorom gorom faní. Hóde ibá asóle hañdedde ói no mare. Maiyafuwa gom ói zaibo de falla. Foila cáñs hísabe ki gorí di félai? Maf gorí di félai en hoi, matattún nise eñsi loiyé. Gom ói giyói. Maf gorí diyé né náki no de? Aziya háñcca zalon di bát hábaite ham óito né? Ekkán matá diya. Ruyol di hábaite ham óito né? Théng sibi dite ham óito né? Gusól goráite ham óito né? Ki gorá foijjé? Hañdani no ailé yó hañder fán fán gorá foijjé. Allaye formadde, maiyafuaye zeén niki boro hosúri gorónor haróne, ruyel di hábaile ham no, endilla onor gusól goráile ham no. Tuñí yó kobira guná, boro guná goródde óile telawote Kuran gorónor maiddome maf no óibo, nofol nomaz forónor maiddome maf no óibo. Musolmanor jamaat ól, keéngori foribo hoi faro né? Tuáñttún Allar dorbaror maze toubar niyote hañdar hañda gorá foribo. Hañdani no aiyér dóile yó hañder fán fán gorí, fí fí gorí touba gorá foribo. Maiyafuar dhikka. Allar dorbarot muáitta uçí. گرچہ یا رب ہم سراپا ہیں برے، اب تو لیکن اپنے در پر تیرے، ہر گھڑی دینے کو تو تیار ہے، جو نہ مانگے اس سے تو بیزار ہے۔ گرچہ یا رب ہم سراپا ہیں برے، اب تو لیکن اپنے در پر تیرے، ہر طرف سے ہو کے ہم خوار و تباہ، آ پڑے اب تیرے در پر یا الٰہ۔ Allar dorbaror maze ki gora foribo? Hañdare fandon gori, o mas hañdare no aile touba gora foribo. Ki guná goille? Kobira guná goille. Guná hoán giyé? Diyan. Ar hoán asé bái? Ekkán asé. Tin nomboror maze cirik guná. Cirik guná zodi tuñí goijjó de óile gusól goráile ham óito no, bam dhuli dileyo ham óito no, telawote Kuran goilleyo ham óito no, Allar dorbaror maze sógor faní felaiyóre maf saileyo ham óito no. Tuáñttún notun babe abar iman ana foribo, noóile maf gora zaito no. Mesal dile buzí faribá. Arek dine bóle baniye bát loi zadde, 4ta bazi giyé goi, beinna hodala hái giyé de suji? Tin dala. 4ta zettót maze bazi giyé goi, etún maze bóle mamuye fusar gorédde, bani aziya kiyólla deri óilo ni? En hoiyé adde bóle baniye hoódde, ó mamu, no hoito sailam to hoi felaidde. Ódinna ziba tekka nai, video call or maze hotá hoil, duamikká manúic zibaye hotá hoil. Aziya beinna 9ta baze óite duamikká hélaiya tekka nai iba góror maze aiccé. Bami loiyóre tekka nai iba loiyóre añdár guittá rumor maze ki gorér hoi no fari. Ki gorér? Hoi no fari. Keén laibo hoó? Ó to. Tekka nai iba hoçé aiccé de bóla? Górot aigiyói. Añdár rum uggúa asé de, ibat goillé de hotá baze óite, 9ta baze óite, ya hotá bazer? 4ta. Tóile 9ta, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 7 gonthá. Keén laibo? Ita eçé asé náki duniyattú furai giyói? Ene duniyat ene asé de itar foran nai fana giyói. Ita hoódde iba yá giyé lagai diboi, no mató. Ibare eçé golai felo, hoçé? Duanor bútore golai, báttu thana mari di, ite loiyé de ekkán bazi lamba tin itta. Yián to foñjat duanottú loi dire, mula buk goró duanor yián to loi dire ba. Loi, duan loi, aijja ekku fesar gán gori felaiyum, ekku hoán, ekku fesar gán gori fare na? No fare. Ite keéngori goriba hoilo? Sairgán mani itara duniyat tákot óibo to, uottú ekku maribo, ekku ar hoán ói zaiboi. Laingani diyan óibo, laingani diyan óibo, hoán óiye. Sairgán atolla ekku sairgán. Musolmanor jamaat ol, taratari aiyóre bóli, dorozar maze aiyóre hoçé asós? En hoi, ekku faziya furai felaiyum de hoi golte mottor. Ite manúic duan mikká to, duan mikká to, tekka nai ba. Ekku jatkanor maze kemfor gotto, kunala siri dud diya dhakottún. Laf faiye na? Laf faiye na? Sakki laibo na ar? No laibo? Laibo na? No laibo. Sakki na, deikké de sóge. Nizor góror rumottú neri zargói de, sóge deikké de na? Ita tar sakki lar na? Ite ki goijjé? E, folana zi folana ni. Tore hone marer dar, kiyá lac mari kunit hone dakel óibo? Mara foitto dui tarik te giyói, tore ehón gaga mari laf nai, maille duniyar maittan nai. Ei hísabe tore salam tinna di felaira, folana zi folana ni, gom gori funi lois, tore ek talak, dui talak, tin talak baiye na. Ho talak baiye na bóle? Mato na, ho talak baiye na? Tin talak baiye na. Tin talak baiye na donor baade maiyafua zodi onor ruiyel diya na baile ham óibo na hon sai? Óibo na? Maiyafuare tin talak baiyana donor baade zodi cúndor gori háñcca zalanni bát hábaile ham óibo né? Maiyafuare tin talak baiyana donor baade sógor maze bam dholiyóre sógor faní bair gori fot dóri maf saile ham óibo né? Keéngori foribo? Maiyafuattún agottún uggwá iddot palon gora foribo. Yar baade abar ditiyo cámi zibare añára moggor buli hoi, endilla uggwá diya foribo. Yar baade abar iddot palon gora foribo. Yar baade saádde óile, uibaye sári feladde óile, ite abar neka gori fari. Ehón né náki deri gori? Deri gori. Allar dorbaror maze yó Allar loi honókiye cirik gori félaiye de óile, Allaye hoódde añár dorbaror maze hañdi hañdi touba goille ham óito no. Tuáñttún zodi añár loiyóre abar milto mone sai, Allah formadde notún babe tuáñttún abar kolima fora foribo. Hon na? أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ibá ki gora foribo? Fora foribo. Musolmanor jamaat ól, añí onoráre buzáibolla buli sailam de. Añárattún zodi endilla ki goitto mone saádde óile, Allar dorbaror maze touba goitto saádde óile, hon gunáttun touba gora foredde, men hon sai? Hon guná? No mato, hon guná? Kobira guná. Kobira gunáttun touba goriban. Kobira gunáttun touba goribálla buli kobira guná abar dui dhoilla. Kobira guná hoi dhoilla? Añí ki hoito saidde, touba buzáidde. Kobira guná dui dhoilla. Ek nomboror maze musolmanor jamaat ól, Allar hók dóngco goríle kobira guná. Dui nomboror maze bondar hók dóngco goríle kobira guná. Hoó né, hon sai? Dui dhoilla. Allar hók dóngco goron mani nomaz no foro de óile Allar hók dóngco goríla, ruza no rakó de óile Allar hók dóngco goríla. Yar baade musolmanor jamaat ól, hono kiyattún 500 tiya mari hái felaile bondar hók dóngco goríla. Allar hók dóngco goríleyo kobira guná, bondar hók dóngco goríleyo kobira guná. Ebar aiyó. Touba zettót goitto sai, Allar hók dóngco gorí zodi kobira guná goijjé de óile, Allar dorbaror maze touba goríballa buliyóre, Allar dorbaror maze toubaye nosuha óiballa, Allar dorbaror maze touba kobul óiballa buli corto óilde tinnan. Corto hoón? Tinnan. Ek nomboror maze Allar dorbaror maze ze guná goríla, guná yián ekrar gora foribo. Ai Allah, añí onor dorbaror maze touba gorídde. Ó Allah, añí zena goijjí de. Ai Allah, añí suri goijjí de. En hoiyóre guná ekrar gora foribo. Dui nomboror maze guná goijjó de yiánor maze corminda ówa foribo. Tin nomboror maze musolmanor jamaat ól, samnor zibonor maze guná no goríba de yiánolla samne erada gora foribo. Wada gora foribo. Allar dorbaror maze wada gora foribo. Musolmanor jamaat ól, ek nomboror maze ki hoilam? Gunágan ekrar goron. Dui nomboror maze ki hoilam? No mato wa? Guná yiánor uore corminda ówa foribo. Tin nomborot samnor zibonot no goríbo de yián hakka wada gora foribo. Bondar hók dóngco goijjó de óile sairgán corto. Age hoiyí de tinnan asé. Guná ekrar goríba. Allah, añár sular sur goijjí de ekkán óiye. Dui nomboror maze Allah, sular keéngorí sur goillám corom ladde, diyan óiye. Tin nomboror maze Allah, zibonot ar honodin no goijjóm de, tinnan óiye. Sair nomboror maze samnor zibonor maze, sair nomboror maze ze bondar hók dóngco goijjó, ze sular sur goijjó, yián ki gorí fela foribo? Di fela foribo. E sairgán corto falon gorí zodi bondar hók dóngco gorí kobira guná goijjó de óile, sairgán corto falon gorí zodi touba goródde óile, Allah ki goríbo bole? Toubare kobul goríbo, toubaye nosuha óibo. Ei hísabe bondar hók dóngco goillé gorí, Allar hók dóngco goillé gorí, e corto hoilam de ín falon goríyore, touba gorí nizor gunáttun corminda óiyore, Allar dorbaror maze ruju óiballa hon hon bái toiyar asé, incállah. Allah pak porwardegar alome añára fottek zonore e touba goríyore nizor zibonore fit gorí duniyattún zai faribálla toufik dan gorouk, amin. Hon, nizore nize jahannamottún basaibálla torika hoón hoilam diyan. Ek nombor hoiyí de agor zibonor gunáttun touba gorí felan, dui nomboror maze samnor zibonor maze Allar hókum nobir torika mozin solli de óile, eddurot mori faijjí de óile, Allah formadde, "التائب من الذنب كمن لا ذنب له." Allar dorbaror maze zetará touba gore, ítara guná sárar moto ói zagói. Allah taráre ki goríbo? Duniyar maze sommani banaibo, ahérator maze Jannatul Firdausor ala makam dan goríbo. Allah añára beggúnore hoiyí de ín mozin amol goríyore, fottek zonore duniyattún touba goríyore imanor sáte mori, ahérator maze Jannatul Firdausor ala makam hásil gorí faribálla toufik dan gorouk, boro gorí hoó amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله.